Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa li jami' ashabil kiram, wa li tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa li jami' masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa qarabatina wa qarabatihim, wa amwatina wa amwatihim, wa walidina wa walidihim, wa jaddatina wa jaddatihim, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa 'ulumihim fid daraini amin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala radhiyallahu anhu wa Abu Ya'la an Abi Bakar radhiyallahu anhu wa an dzurriyyatihi, alaikum bi la ilaha illallah wal istighfar wa aktsiru minhuma. Fa inna iblisa qala ahlaktu nasa bidzunubi wa ahlakuni bi la ilaha illallah wal istighfar, falamma ra'aitu dzalika ahlaktuhum bil ahwa wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Daripada riwayat hadis Abu Ya'la, daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu an dzurriyyatihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita, "Alaikum bi la ilaha illallah wal istighfar wa aktsiru minhuma." Lazimkanlah oleh kalian dengan mengata dengan memperbanyak membaca la ilaha illallah dan memperbanyak membaca istighfar. Banyaki, ujar sidin. Jadi alaikum ay ilzam alaikum. Lazimi oleh kalian, artinya ya banyaki. Dibanyaki membaca la ilaha illallah dan istighfar, minta ampun lawan Allah. Kanapa? Fa inna iblisa qala, karena ujar Nabi, Iblis berkata, "Ahlaktun nasa bidzunubi," membinasakan oleh aku akan manusia dengan dosa-dosa mereka. Jadi, di antara cara-cara iblis membinasakan manusia, itu anak Adam, yaitu dengan dosa. Wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar, dan membinasakan akan diriku, ujar iblis, dengan kalimat la ilaha illallah dan istighfar. Gitu. Jadi iblis jua baucap, ya, bepadah nih waktu Nabi manakuni. Falamma ra'aitu dzalika ahlaktuhum bil ahwa wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Maka manakala aku melihat, ujar iblis, dengan yang demikian itu orang nang beriman, ahlaktuhum bil ahwa, maka aku binasakan mereka orang beriman tadi bil ahwa, dengan nafsunya. Wa hum, dan mereka menyangka, yahsabuna annahum muhtadun, menyangka mereka bahwasanya mereka telah mendapatakan petunjuk. Artinya asa bujur sudah, tahu tasalah. Ya lah, tahu tasalah. Nah, jadi kita amun handak salamat, artinya salamat dunia, wabil khusus akhirat. Ujar Nabi, amalakan la ilaha illallah dan jangan ditinggal istighfar. Kanapa? Karena kita, artinya apa? Karena kita ini diintai-intai oleh iblis, oleh syaitan untuk dibinasakan. Dan iblis handak membinasakan kita itu dengan hawa nafsu nang ada di dalam diri kita. Nah, lalu kalimat la ilaha illallah itu gunanya waktu kita membaca la ilaha illallah, apa tu gunanya? Supaya mahantam ka nafsu nang di dalam diri. Makanya kalau semalam caranya, la-nya ke sebelah mana? Belah kanan, ilahanya di tangah, illallahnya ka kiri. Katakanlah. Nah, ini artinya kenapa digarakakan dintu? Itu ada isyarat. Isyaratnya napa? Mahantam nafsu nang ada di dalam hati kita. Karena nafsu itu andaknya dalam diri kita. Di mana aja? Ujar ada madakan di nafsu itu andaknya di hati, tapi hati nang paling dalam. Jauh ke dalam, ya kan? Nah, lalu dihantam dengan kalimat la ilaha illallah. Nah, ini hantam aja dulu. Hantam. Ya, makanya di dalam kitab Hidayatus Salikin, ujar Abah Syekh Abdul Samad Palimbani, kita disuruh membaca la ilaha illallah itu bagancang. Arti bagancang di situ, la ilaha illallah, gancangi, ujar sidin, dinahapi. Jangan nang papahawai. Kada kalah rajin mun kaya kada bersemangat tu membaca, kaya orang mengantuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jar modelnya dintu. Jangan dintu, ujar Syekh Abdul Samad Palimbani, jangan. Tapi ujar sidin dinahapi. Walaupun kada paham maknanya, cuma usahaakan. Dari segi pengamalannya, la ilaha illallah. Nah, ini kemudian nahap tu sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang adanya tah. Jadi dihantam di sini. Mahantam napa? Mahantam nafsu nang di dalam diri. Karena iblis itu membinasaakan kita dengan memenuhi hawa nafsu kita. Nafsu kita dipenuhi, nah. Lalu imbah nafsu kita ni digodanya, nafsu kita ni dikawaninya, dimacaminya, lalu akhirnya kita tagawi dosa. Karena nang mau manggawi dosa itu hanya nafsu, amun akal kada hakun. Kanapa? Karena akal ini inya bapikir. Artinya dosa ini karena dampaknya pasti kada baik. Kada kalah. Nah, sedangkan nafsu inya kadada bapikir, kadada, yang penting nyaman. Itu nafsu. Makanya aja bila handak manggawi maksiat tah, dah anunya kena hasilnya tu atau pikiran urusannya. Contoh nang kaya kita pariannya lah handak apa, tapalipit lah, pariannya tapalipit. Tapalipit masalah ekonomi. Lalu ada urang manawari hutang-hutang nang balabih. Nah, itu masuk maksiat kalo lah. Iyalah, mariba tah. Tapi kita tapalipit waktu itu, parlu duit. Nah, nafsu, ujar nafsu, yang penting nang ini dahulu ampihakan, nang akan datang paraya kada usah dipikirakan. Nah, itu nafsu. Padahal kita bahutang dengan riba alahan pada nang tapalipit tadi, nang kada baduit. Kada baduit kanapa? Pariannya handak nukar baras habis duit. Ya kah? Handak nukar baras habis duit. Atau dasar kada bapakoleh duit nih. Nah, ujar nafsu baik bahutang. Ya kah? Yang penting nyaman dulu hari ini, kawa makan. Kaina mambayarinya tu kayapakah, nyaman haja, yang penting salamatakan nang ini dulu, ini nafsu. Kalau akal bapikir, apa pikirannya? Ujar akal, aku manahani lapar di sini dalam dunia sahari, tapi kutinggalkan riba, hasilnya kena kada jadi pikir apa, hasilnya nyaman. Di mana nyamannya? Allah Ta'ala sudah bajanji dalam Quran, ujar Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Akal yakin. Sabar inya, tahaninya lapar tadi. Akhirnya hutang kada tahutang, naraka kada tasampai. Ya, kalau nafsu yang penting nang ini dahulu, bahutang. Ya kan? Nang ditahani sahari haja lapar, isuk kada tahu lagi. Sedangkan hutang riba ini kita tagadang nah, akan datang ini nah. Yalah, akan datangnya nih sampai tempo, bayari jar urang, maka harus ada. Bayari jar urang. Nah, maka bayarnya pulang caka am bayar nang anunya haja, ni baanak. Nah, baanak, bahutang sejuta, bayar sejuta seratus pariannya. Ya, ini kada bapikir nang labihannya ning ini. Akhirnya akan datang kita kada tahu nasib kita kaya apa, nafsu maunjai, yang penting nyaman asalnya. Nah, ini nang apa, ujar Nabi, bila maumpati nafsu pacang binasa. Mereka maumpati nafsu, apa, wahum yahsabuna annahum muhtadun, mereka menyangka bahwasanya mereka sudah pacang mendapat kelapangan, petunjuk. Nah, lalu Nabi memberi kita solusi supaya hati kita tenang, supaya kehidupan kita nyaman, amalannya rancaki membaca la ilaha illallah, banyaki ujar sidin. Imbah tu pang, banyaki istighfar pulang. La ilaha illallah 100 kali, istighfar pang berapa kali kita kawa. Karena bila orang yang banyak mengamalkan istighfar, maka dosanya diampuni Allah. Bila orang itu kada badosa, apa haja nang dikahandakinya dilurui Allah Ta'ala, dikabul Allah Ta'ala. Karena ujar ulama, di antara sebabnya apa, doa kita, hajat kita kada dikabulkan Allah, nang menghalanginya itu ya dosa. Ini, ya kan? Dosa nang ada di dalam awak kita, nang ada di dalam diri kita inilah nang menghalangi daripada doa dikabulakan, hajat dikabulakan, ya kan? Dan dosa nang ada di dalam diri kita inilah nang mengundang daripada penyakit, bala, masalah. Nah, ini dosa nang maulah. Nah, lalu supaya kita jangan ada dalam kehidupan ini bamasalah, jangan ada dalam kehidupan ini palingnya kada nyaman, banyaki istighfar. Karena Allah Ta'ala itu sudah bajanji, ujar sidin dalam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Yang artinya, siapa menggawi kebaikan kubalas dan siapa menggawi kejahatan kubalas. Artinya, pembalasan daripada Allah Ta'ala ini, ini bisa di dunia, bisa di negeri akhirat. Nah, lalu pang apa hubungannya dengan masalah nang kita dapatakan? Masalah nang kita dapatkan itu hasil asalnya daripada dosa nang kita gawi. Nah, kita manggawi dosa kenapa? Karena kita manggawi kesalahan. Lalu ujar Allah, siapa nang mengerja kesalahan, kubalas. Bila bisa dibalas Allah dalam dunia, bisa dibalas Allah di negeri akhirat. Nah, lalu ai kita banyak manggawi maksiat, timbul dibalas Allah dengan masalah nang datang kada karuan, banyak datang. Ya lah, ini artinya tuh. Nah, oleh karena itu ujar ulama tasawuf, bila kita dapat masalah, bila kita doa kita kada kabul, bila kita dapat nang kada nyaman, ini jangan menyalahakan orang. Jangan, ujar sidin, adabnya. Tapi salahkan diri kita. Kenapa? Karena masalah yang datang ini asalnya dari kita jua. Ini supaya tenang tah. Ada kita harajin dapat masalah hamuk, iyalah. Apalagi terkadang nang dipandang urang-urang nang disalahkan. Padahal sebujurannya ujar ulama kada salah urang, kada. Nang salah itu kita. Kenapa? Karena kita banyak beisi salah lawan Allah, lalu Allah mahukum. Nah, supaya jangan sampai hukuman Allah Ta'ala ni kanu kita, kaya apa? Sebelum Allah mahukum, kita minta ampun badahulu. Nah, makanya ujar Nabi, "Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar." Lazimkanlah oleh kalian, amalkanlah oleh kalian, artinya perbanyaklah oleh kalian daripada membaca la ilaha illallah dan membaca istighfar amalannya. Karena bila kita membaca la ilaha illallah, membaca istighfar, iblisnya hancur. Iblis kalawa apakah? Kekalahan inya. Ha, ya kan? Mun handak maulah iblis sarik, entah artinya sarik di sini nih, artinya iblis nih nah kekalahan. Ya kan? Karena kita nih, Pak, nang saban hari 24 jam iblis tuh kada bepisahan. Kada bajauhan. Nah. Ya kan? Maka nang masalahnya ini kenapa? Kita kada melihat inya. Inya melihat kita, nang ini nang jadi masalah. Caka kita tuh melihat iblis, ya kan? Tanyaman jua melawan sedikit dah. Sedikit mun kada bukah ha katakutanan. Artinya tuh, artinya mun baikung melihat tuh lah, ibaratnya handak menggoda tuh kalau kita bejauh. Ini ngalihnya urangnya kada ada. Timbul tagawinya ha. Nah, ini nang ngalih. Nah, makanya di dalam kitab itu disuruh bila kita manggawi maksiat langsung minta ampun, jangan mahadang kaina. Jangan. Kalau kue tagawi, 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 kaina, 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 kaina. Jangan, langsung. Wak tagawi dosa, astagfirullah aja. Iyalah. Makanya terkadang kita kalau bila takajut, astagfirullah aja. Iyalah. Jangan astaga, jangan. Nya ada astaga naga-naga aja. Jangan itu. Nah, bagus dah, Pak. Astagfirullahalazim. Tuh. Iyalah. Ini Allah, astagfirullah aja. Astaga aja. Uma, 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 uma. Udah, jangan dintu. Seharusnya bak takajut pada astagfirullahalazim. Nah, bak ada kejadian nang bila astagfirullahalazim. Nah, aku jangan salah. Ya kan? Aku nang salah, minta ampun ya Allah, minta ampun ya Allah, minta ampun. Nah, ini. Supaya napa? Artinya masalah nang datang, cobaan nang datang, hukuman nang datang tu behindar lawan kita. Nah, ini musimnya kalau artinya kita nih nah, berapa tahun dah pandemi? 19 nih. 20, 21 kan setahun labihnya ha. Kada beampihan ya kenapa? Ujahan. Ya, nya kan nya kada beampihan lah. Ampih aja kaina. Cuma kanapa wahini belum lagi? Karena masih banyak nang belum minta ampun lawan Allah Ta'ala. Karena setiap bala musibah datang bukan tanpa alasan. Nah, Allah Ta'ala bila menurunkan bala, bila menurunkan ujian, cobaan, itu kadada, bukan tanpa alasan, pasti ada sababnya. Apa sababnya? Dosa kita manyarakut. Jangan nyalahkan urang. Jangan. Ini kada, ini gara-gara ngini pang nah. Maksiat tarus nang di sebelah rumah nih. Ya, jangan. Ini pang gara-gara nang ngini pang nah, maksiat tarus. Jangan, tapi salahkan diri saurang. Ya kan? Inya, inya, kita, kita. Karena ngarannya manusia, ujar Nabi, "Al-insanu mahallu khata wa nisyan," manusia itu tempatnya salah dan khilaf. Kadada nang ngarannya manusia itu kadada salah, kadada. Salah barataan. Kita ini sealim-alimnya seorang tuan guru, sealim-alimnya seseorang manusia, mulai bangun guring sampai handak guring pasti ada tagawi dosa. Cuma tergantung orangnya. Bila inya pangkatnya nabi, inya sudah apa, maksum, terpelihara. Artinya terpelihara, kada harapan menggawi dosa, ini sudah dipelihara Allah. Ada bila pangkatnya wali, itu mahfuz, orang yang terpelihara jua. Cuma bedanya, kalau mahfuz itu tagawi haja, mau haja tagawi. Cuma kada nang kaya orang nang kada dipelihara lalu. Amun nabi dasar kada manggawi, jangankan manggawi, begeretek haja kada. Nah, kalaunya mahfuz itu seperti wali, nya manusia jua, tagawi jua dosa. Cuma mereka berbeda dengan kita. Apa bedanya? Para wali bila manggawi dosa, bila begeretek handak manggawi maksiat, langsung minta ampun. Kita, ada kita pang, bagawi sudah, tagana sudah, baakar sudah, barikit sudah, tu gin bilang kuler minta ampun. Ini kita, ya kan? Lain orang nang terpelihara. Nah, oleh karena kita kada dipelihara oleh Allah, artinya kada terpelihara daripada gawian dosa dan maksiat, banyaki ujar Nabi minta ampun, banyaki. Nah, dengan barakah minta ampun kepada Allah, banyak-banyak memuji kepada Allah, insya Allah bala bencana hilang. Insya Allah, mudahan ya Allah, mudahan. Ini berapa tahun, tangah 2 tahun ya lah, parak bulan Mulud nih. Tahun tadi bulan Mulud nang di Barabai haja pang, kada kawa baundangan. Tahun di sini pang, baundangan lah. Ini baundangan lah. Kada jua leh, han. Ih, tahun tadi kada baundangan jua, di rumah ruang haja, sakampungan haja ya lah. Ih, napa ja salahnya ja? Salahnya napa, kita masing-masing, apa, introspeksi diri saurang. Ya, lihati diri masing-masing. Nah, bila kawa memandang diri kita kada baik, insya Allah kada mau memandang orang kada baik. Mau. Ya, kenapa kita mau memandang orang tu kada baik, sedangkan kita memandang baik? Karena kita tahalang lawan diri kita. Itu sababnya. Jadi urang haja nang disalahakan, urang haja disalahakan. Bila katuju manyalahakan urang, jangan harap kawa maamalkan istighfar. Jangan harap. Jangan harap. Ya kan? Kanapa? Inya nang disalahakan nang urang terus. Jadi mun inya marasa urang nang salah, inya marasa bujur, napa inya minta ampun? Nah, ini rasanya tak. Makanya ini tipu daya daripada syaitan. Ya kan? Wa hum yahsabuna annahum muhtadun, mereka menyangka sudah bujur, akhirnya urang disalahakan. Nah, ini mudahan kita ya lah, mudah-mudahan kita selamat barataan, mudah-mudahan. وابن أبي الدنيا والبيهقي عن أبي هريرة رضي الله عنه. Daripada Ibni Abi Dunya wal Baihaqi, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, "حضر ملك الموت رجلا يموت فشق أعضاءه فلم يجد عملا خيرا." Ujar Nabi kita, telah hadir oleh malaikat maut rajulan, kepada seseorang. Hanya rajulan ni umum, hanya lelaki bisa, bibinian bisa. Jadi jar Nabi, pada ketika malaikat maut Izrail menghampiri seseorang, nang mana seorang tadi, yamutu, handak mati sudah. Handak mati datanginya. Ada sudah waktunya tah. Fasyaqqa a'dha'ahu, maka ia menilik, artinya menyelidiki, memeriksa, a'dha'ahu, akan semua anggota badannya. Jadi ini umum, siapa haja, tuha, anum, lalaki, bibini kah, ya kan, alim kada alim, siapa haja, sugih kah kada kah, bila handak mati datang malaikat maut. Ya lah, mun kada datang berarti kada handak mati tah. Ya lah, kan datang malaikat maut. Jadi waktu datang malaikat maut di hadapan kita, dilihati oleh malaikat maut semua anggota badan kita, ditelitinya. Anu mencari napa? Falam yajid amalan khairan, mencari amalan nang baik. Jadi datanginya seseorang tadi, falam yajid amalan khairan, maka tidak menemukan oleh malaikat maut akan kebaikan. Mulai ujung rambut sampai ke ujung batis, cari inya. Adakah amal baik, ada kadakah? Ini. Thumma syaqqa qalbahu, kemudian dia memeriksa akan hatinya. Falam yajid fihi khairan, maka tidak memperdapati pula oleh malaikat maut tadi pada seseorang tadi khairan akan kebaikan. Di luar carinya, imbah dicarinya di luar kadada nang baik. Arti nang baik ni gawian, apakah ada amalan baik? Tangannya adalah inya bakalakuan baik lawan tangannya. Artinya tangannya ni adakah bersadakah, adakah tangannya ni kada menzalim orang, adakah tangannya menolong orang, ada kada? Cari kadada. Cari batis, adakah batisnya nang bawanya batis ni berjalan ke majelis ta'lim? Kadada. Carinya matanya, adakah matanya memandang hal-hal nang baik? Dada. Carinya telinganya, telinganya adakah mendengar hal-hal nang baik? Dada jua. Sampai seawakan dada. Habis tu masuk inya ke dalam diri seseorang tadi, dilihatinya dalam hatinya apakah ada di dalam hatinya niat nang baik. Artinya amalan nang baik. Sakalinya falam yajid fihi khairan, kada menemukan, tidak menemukan oleh malaikat maut tadi akan kebaikan di dalam hatinya. Kadada jua. Fafaka lahyaihi, kemudian malaikat maut keluar daripada tubuhnya sampai ke bawah janggutnya. Ini lalakian nang ini nih, bawah janggutnya. Ya. Fawajada tarafa lisanihi lasiqan bihannakihi. Maka dia menemukan di ujung daripada lisannya lasiqan. Lasiqan ni apa nih, lengket aja, mana lengket-lengket. Di mana? Bihannakihi, di pada bagian atas bibirnya nih, di sini. Ya kan, orang Arab tuh kisah ini janggut tabal. Yalah, lalaki nih. Kanapa dianggap lalaki? Ini lalaki ini umum, lalaki bisa, bibini bisa, nah, cuma di sini kisahnya nang janggut tabal. Jadi malaikat maut nih, bagi kita mangikih jua lawan janggut tabal tadi lah, ikih sidin. Ada sidin menemukan nih di bibir sini nah, bibir bagian atas sini basah. Ini bibir ni basah. Basah dengan apa? Yaqulu la ilaha illallah. Nah, ini berzikir la ilaha illallah aja. Padahal mulai ujung rambut sampai ke ujung batis, sampai ke dalam hati, kada dapat nih kebaikan. Sakalinya apa, disimbahnya nang anu nih, janggut nang menghalangi muntungnya teh, sakalinya basah di sini nah. Nah, basah. Didangarakan oleh malaikat maut, muntungnya mengucap la ilaha illallah, itu aja. Nah, ucapnya la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu aja nang dibacanya. Faghfira lahu bi kalimatil ikhlas, maka diampuni baginya dengan berkat kalimat ikhlas tadi. Kan padahal kada nang gawi kebaikan tah. Tapi barakat inya mengamalkan la ilaha illallah, handak mati diampuni dosanya. Nah, nang kaya ini nih, urang nang kaya ini dasar jadi amalan sudah. Ya kan? Artinya sekalipun dosa kita banyak nang kaya apa aja, asal la ilaha illallah jangan dilapas. Ya kan? Jangan dilapas. Nah, supaya kita kawa nang kaya ini, amalan saban hari jangan dilapas. Karena ujar Nabi, orang itu kena handak mati tergantung amal inya di dunia, artinya kebiasaan inya di dunia napa. Itu kebiasaan. Bila inya lagi hidup, lagi sehat, lagi kuat, katuju membaca la ilaha illallah, kena handak mati pun sempat mengucap la ilaha illallah. Ini. Ya. Biasanya urang nang kaya inilah urang mangatahui lah, urang nang katuju membaca la ilaha illallah, urang nang katuju dengan membaca memuji-muji Allah, membaca salawat, membaca zikir, membaca istighfar, itu katahuannya tapi bila sidin takajut apa nang takaluar. Gitu. Ujar guru, handak tahu kah? Urang tu lah biasa baamal la ilaha illallah, baamal istighfar, baamal salawat, baamal baca Quran, lihati bila inya takajut napa nang kaluar. Gitu. Bila urang tu katuju baca Quran, nang kaluar Allah ujarnya. Bila urang tu katuju lawan anu apa amaliah-amaliah akhirat, bila takajut, astagfirullahaladzim, Allah Akbar, katakanlah. Tapi bila urang tu jauh lawan Quran, jauh dengan zikir, coba ja takajut, apalagi nang gigilan. Napa nang diucap? Ampun urang nang disambat. Iyalah, ampun urang. Ah, kaya, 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 ujahan. Ih, napa kah? Ya kan? Nah, ini. Nah, lalu supaya kita memahiri ini nah, jadiakan kebiasaan saban hari. Barang aja semalam kan? Artinya sehari itu 100 kah baca la ilaha illallah, baca istighfar 100, kada kawa 100, 10 kali paling kada. Aja 10 kali kada kawa, lima kali setiap sembahyang. Ini memahiri. Jadi tuntung sembahyang baca la ilaha illallah lima kali atau tiga kali habis sembahyang, ya aja. Nah, baca la ilaha illallah. Nah, tiga kali. Atau palingnya 100 kali kah berapa kali kah, asal saban hari itu ada dibaca. Gasan apa? Gasan tabungan kita. Ini kan masih tampulu di dunia. Karena dunia ini kan ad-dunya darul amal, dunia ini tempat beramal. Bila sudah masuk dalam kubur, oh, jangan harap kau beramal. Ya, jangan harap. Ya kan? Karena bila sudah masuk dalam kubur, ini sudah waktunya penghisaban, waktunya pembalasan. Ini sudah waktunya. Makanya oleh karena itu banyak orang yang di dalam kubur, mereka handak banar keluar pada kubur. Kenapa? Handak mengulang amalan-amalan nang tertinggal. Jadi kita sebelum itu mudahan diberi Allah taufik hidayah, kawa mengamalakan mudah-mudahan. Ya, kan? Faghufira lahu bi kalimatil ikhlas, maka diampuni baginya dengan barakah kalimat ikhlas. Wa Abu Dawud wa Ahmad an Mu'adz, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ini pulang daripada Imam Abu Dawud dan Imam Ahmad bin Jabal. Rasulullah bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa akhir kalamnya mengucap la ilaha illallah, masuklah ia ke dalam syurga. Nah, ini mudahan kita kawa mengucap lah, mudah-mudahan. Ya, jadi supaya kawa, artinya lagi tampulu sigar, tampulu kawa, tampulu, ayo amalakan, mudahan kita kawa ya lah, baik ya tiga kali kah sehari sembahyang lah. Nas'alullahal karimul wadud an yakhtima kalamina bi kalimatit tauhid. Meminta kami kepada Allah Ta'ala yang mulia, yang pemurah, bahwasanya mengakhirkan akan kalam kami dengan kalimat tauhid. Amin ya rabbal alamin. Sidin mendoakan jua pengarang dah. Wa hukiya, dan dikisahkan orang, fihi, padanya, artinya masalah tauhid ni kisah anu la ilaha illallah, ada kisah ujar sidin. An Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi qala, daripada Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi qala, berkata Abi Zaid Al-Qurtubi, Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi. Qala sami'tu fi ba'dil athar, ujar sidin, pernah aku mendengar pada sebahagian hadis, anna man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marratin kanat lahu fida'u minan nar. Bahwasanya ujar Nabi kita, barang siapa membaca la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali selama hidupnya. 70.000 kali, yang salaksa lah. Salaksa lah, satu laksa lah. 70.000 kali, kanat lahu fida'u minan nar, maka adalah bacaan la ilaha illallah itu menjadi tebusan ia daripada api neraka. Nabi madahakan. Jadi siapa nang kawa membaca la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali selama hidup. Nah, malam boleh dicicil. Ya, dicicil boleh. Artinya sehari berapa? 1.000, ya. Atau berapa kawa tah? Tulis, ya lah. Tulis, nah, anu sudah tulis, ya lah. Atau handak kada ngalih, jar guru, sambil betahlil. Sambil betahlil ja, niatakan la ilaha illallah, niatakan baca zikir 70.000. Sambil betahlil tah, sampai kena mun panjang umur 70, insyaallah. Ya, tahan haja tah. Cuma sambil-sambil kena di rumah baca jua. Mudahan kita kawa, ya lah, maamalakan, mudah-mudahan. Maka adalah bacaan la ilaha illallah itu menjadikan ia tebusan di dalam, apa, tebusan daripada api neraka. Fa'amiltu ala dzalika, maka mengamalkan oleh aku akan yang demikian itu, ujar Abi Zaid Al-Qurtubi, Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi. Raja'a barakatal wa'di, mengharap oleh aku dengan barakah janji tadi, mengharap napa? Mudahan selamat, ujar sidin. Fa'amiltu minha li ahli, dan aku mengamalkan minha daripada kalimat la ilaha illallah nang 70.000 kali tadi bagi keluargaku jua. Hanya disuruh nih keluarga. Wa amiltu minha a'malan idkharajtuha li nafsi, dan aku beramal selain pada la ilaha illallah akan beberapa amalan mengharap sebagai tabungan di dalam surga, karena tabungan di negeri akhirat. Nah, ini tujuan lah, tujuan lah. Kenapa tujuan kita beramal? Handak maisi tabungan. Yang ada tabungan di dalam negeri akhirat kena. Wa kana idzaka yabitu ma'ana syabun, dan tiba-tiba ujar sidin ada bemalam bersama kami seorang pemuda. Jadi di rumah sidin tu ada datang seorang pemuda bemalam di sana. Yuqalu, dikata orang, innahu yukashifu fi ba'dil awqati min jannah wan nari. Dikata orang atau dikenal orang, orang nang pemuda tadi yukashifu, orang kasyaf. Kasyaf. Fi ba'dil awqat, pada setiap waktu, ada sebahagian waktu, bil jannah wan nari, yaitu dapat dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa artinya, melihat surga dan melihat neraka. Orangnya anum aja, tapi kasyaf. Kawa melihat surga, kawa melihat neraka. Tapi mbah nu kan melihat surga, mbah nu melihat neraka, mbah nu takurihing, mbah nu menangis. Nang kakanak teh, nah anum deh orangnya, pemuda. Wa kanatil jama'atu tura lahu fadlan ala saghiri sanihi. Dan adalah sekalian jamaah, artinya orang nang bamalam di ruangan sidin itu, di rumah sidin tadi, kelompok sidin itu, mereka mengakui akan kemuliaan si pemuda tadi. Sekalipun orangnya saghiri sanihi, orangnya anum banget, tapi ilmunya tinggi. Wa kana fi qalbi minhu syai'un, dan adalah hatiku pun jua kaitu, jar sidin. Fattafaqa an istad'ana ba'dul ikhwani ila manzilihi. Maka pada suatu hari maundanglah akan sebagian kawanan kami ila manzilihi, ka rumah inya, fanahnu natanawalu ta'am, untuk menghadiri daripada undangan makan, artinya besaruan. Jadi pada waktu, ketika waktu, jar sidin, ada kakawanan kami ini besaruan, kena ja habis anu ka rumah makanan, kata. Fanahnu natanawalu ta'am wasyabbu ma'ana. Maka kami tulakan memenuhi undangan kawan kami tadi, dan anak muda tadi umpat bersama kami. Jadi diundang jua. Nya orang muda, pemuda tadi ti kada urang situ, urang luar. Cuma umpat bemalam di situ, jar sidin. Idh siyaha siyahatan munkarah. Tiba-tiba rahatan urang handak makanan dalam rumah, di ruangan ni sudah handak makanan, tiba-tiba si pemuda tadi berteriak dengan teriakan yang keras. Bakuriak. Kada tahu napa-napa, ada bakuriak sorangan. Urang handak makanan, bakuriak sorangan, ya kan? Wajtama'a fi nafsihi, maka kami bakumpul di higanya, artinya di higanya bakumpul mendangar takuriak, mun nang bagulung-gulung bakuriak asa anu ai nah, baparak. Wa huwa yaqulu, dan pemuda tadi berkata, "Ya ammi, hadhihi ummi finnar." Wahai paman, umaku di dalam neraka. Artinya, rahatan handak makan dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala melihat penghuni neraka. Di dalam neraka sakali taumpat kuitan saurang. Bakisah, "Paman, mama ulun dalam neraka, mama ulun dalam neraka." Malihat nang kaya itu, wa huwa yasihu bisiyahi azim, la yashukka min sam'ihi annahu an amri. Oh, kakanak pemuda tadi bakuriak luar biasa. Bakuriak, kukuriak, kuriak tarus. Nang mandangar kada nyaman, ya. Nang mandangar ya kada nyaman, apalagi nang malihat. Ya. Falamma ra'aitu ma bihi minal inzi'aji, qultu fi nafsi, maka manakala aku melihat daripada keadaan si pemuda tadi mengkhawatirakan, inzi'aji, apa, inzi'aji itu mencemaskan, mengkhawatirakan urangnya model kaya apa sudah. Qultu fi nafsi, maka kukata di dalam diriku, al yauma ajrabu sadaqahu. Ujar nang Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi, aku handak mencoba da bujur kada nang hadis Nabi tadi, nang zikir 70.000 teh. Handak kucoba, handak kusadakahakan kapada si umaknya pemuda tadi. Fa alhamani Allahu sab'ina alfan wa lam yatluq ala dzalika ahadun illallah. Maka aku membaca, sidin membaca akan 70.000, nih, kuanuakan dalam hati, kuhadiahkan nang 70.000 nang kubaca tadi, wa lam yatluq ala dzalika ahadun, tidaklah mengetahui atas yang demikian itu oleh seseorang kecuali Allah Ta'ala aja. Artinya, aku baamal 70.000 ti kadada nang tahu. Allah Ta'ala aja nang tahu lawan diriku, nang lain kada tahu. Faqultu fi nafsil akhar haqqun, lalu ujarku dalam diriku nih, jar sidin, maakui bahwasanya hadis Nabi itu pasti benar, walladzina rawu shadiquna, dan urang nang meriwayatakan itu pasti bujur jua. Lalu ujar si Syekh Zaid, si Ubay Zaid Al-Qurtubi, Allahumma inna sab'ina alfan fidau hadhil mar'ah am hadhihi syabi. Ujar sidin, ya Allah, sesungguhnya ulun ada baisi bacaan zikir sebanyak 70.000 kali. Zikir la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali. Fidau hadhil mar'ah, ulun sadakahakan zikir nang 70.000 tadi gasan penebus mama daripada si pemuda ngini neraka. Famastatimamtu khatira, maka tidak, belum lagi selesai aku nih manukan gelitik hati tadi, berdoa ti belum tuntung dalam hati lagi. Sekalinya, illa anna qala ya ammi ha hiya ukhrijat, alhamdulillah. Ujar pemuda tadi ampih bakuriak, wahai paman, mama ulun sudah lapas daripada api neraka. Balum tuntung baucap di hati ini, balum, hanya baucap, ya Allah, ulun ada baisi amalan 70.000, ulun sadakahakan gasan mama si pemuda tadi, ya kan? Belum lagi tuntung tu aja sambung sidin, sakalinya sudah dibebaskan oleh Allah Ta'ala. Artinya hadis itu bujur. Bujur hadis itu. Dan 70.000, mama aja 70. Sabanyakan ujar. Ya, bila kada kawa 70, saapa kawa. Yang penting la ilaha illallah jangan ditinggal. Karena la ilaha illallah inilah pegangan hidup kita. Ya, kita handak mati, hidup dan mati kita itu berpegang kepada la ilaha illallah. Kita kalau janji kita, kita dengarakan orang batalakin lah. Salah dengar orang talakin. Ya lah. Ha, apa aja? Ha? Apa? Aqulu ishtu wa muttu qauli la ilaha illallah. Ya Allah, ulun hidup ulun, mati ulun dengan berpegang kepada kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ini kada kawa dilapas. Bila ngini dilapas, bahaya. Apa bahayanya? Bahayanya mati kada baiman. Nah, makanya paling kada la ilaha illallah itu di muntung barang. Bila kada, berartinya paling minimal tu di muntung kawa mengucapakan, nang paling sempurna sampai ka dalam hati. Nah, lalu kayapa supaya sampai ka dalam hati? Belajar sifat 20. Ini belajar. Ya, karena kita artinya ujar guru jua bisa haja akhir hayat tu terkadang nih mau ja kada kawa bapandir. Nah, lalu pang kayapa hadis Nabi tadi? Maka ujar Nabi, "Man akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Busia urangnya koma. Nah, ini pang kayapa? Adanya koma nih. Sebelum nang sidin kawa mengucap itu koma sudah urangnya. Atau pariannya dasar kada nganu urangnya, kada kawa bapandir lagi, bisu. Kayapa? Nah, ini jar sidin jalan satu-satunya kalam la ilaha illallah itu mana? Hatinya aja lagi. Bila inya memfahami dengan la ilaha illallah, hatinya maakui, faham inya dengan kalimat la ilaha illallah tadi, sama orang ini mengucap la ilaha illallah, sama. Nah, lalu kayapa supaya paham? Iya tadi belajar sifat 20. Karena sifat 20 itu pian artinya nang wajib 20, nang mustahil 20, nang jaiz satu. Habis itu pulang sifat Rasul ampat, nang mustahil bagi Rasul ampat, nang jaiz satu, digabung barataan menjadi 50 akidah. Nah, 50 akidah ngini kena terhimpun dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. 41 di la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahnya pang, itu sembilan sisanya. Nah, bila sudah ini terhimpun, nyaman tuh. Ya, nyaman tuh sudah. Artinya latihan berzikir la ilaha illallah, muntung mengucap la ilaha illallah, hati pang la ma'buda illa bihaqqin illallah, artinya tidak ada nang sebujuran disembah hanya Allah. Kenapa jadi menyembah Allah? Allah Tuhan. Kenapa mengakui Allah Tuhan? Karena Allah bersifat sempurna. Tuhan kada kawa handak jadi Tuhan kecuali dengan berisi sifat yang sempurna. Kayapa sifat sempurna? Ada 20 sifat nang wajib dikenal. Nah, ini mulai wujud, qidam, baqa sampai mukhalafatu. Apa? Sampai mutakallimun, dihimpun barataan. Lalu berzikir dah sudah dimasukkan ke dalam la ilaha illallah, lalu ai masukkan dalam diri, waktu berzikir, muntung mengucap la ilaha illallah, hati kadada lagi berasa kita ada. Nah, kenapa? Yakin sudah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, kadada Tuhan selain Allah. Sedangkan di dalam sifat 20 ada wahdaniyat fil af'al, ada dalam sifat 20 ada kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, jadi ini barataan disinkron, masukkan ke dalam diri, hanya saja nang bagawi Allah, hanya saja yang berisi sifat Allah, hanya saja yang berisi zat Allah Ta'ala, hanya saja yang berkuasa Allah, hanya saja yang berkehendak Allah, nang alim Allah, barataan Allah Ta'ala. La ilaha illallah. La, kada ada, ilaha nang Tuhan, artinya nang menguasai, illallah, hanya Allah Ta'ala. Berarti amun aku bapadah aku baisi kelebihan, dusta. Nang ada itu hanya Allah. Tinggal makan diri saurang. Ya, nang bajikir tu bakadap ja, bapajam mata. Apa tujuannya? Supaya jangan taitihi ampun saurang. Bakadap, bapajam. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, hilang tak? Rahatan bapajam tu kada kalihatan kalo. Nah, hakikat kada kalihatan tu nah, ya kita. Lalu pang, waktu bapajam kita kada melihat, lalu napa nang dirasa? Nang dirasa hanya kekuasaan Allah. Di mana kekuasaan Allah? Bergerak, mengucap la ilaha illallah, kadangaran suara. Siapa gerang ampun gawian? Allah. Kita adakah? Kadada. Timbul uyuh, berarti aku nang lapah, aku nang kada kawa apa-apa. Oh, nang harat Allah. Nah, lalu Muhammadur Rasulullah buka mata, nang kacungul-kacungul nang kalihatan nih, ini siapa? Muhammadur Rasulullah. Kanapa jadi disambat Muhammad Rasulullah? Sifat sidin pang sampurna. Sampurna, ya kan? Sidik urangnya, fatana, apa, sidik, tablig, ya lah, fatanah, lawan apa sebutingnya tah? Nang pintar tah? Apa? Pintar, fatanah, pintar, lawan amanah. Nah, nang ampat ngini bila takumpul dalam diri manusia, urangnya jujur, kada berdusta. Urangnya manyampaiakan, kada manyambunyiakan, bah kada. Ya kan? Urangnya pulang anu napa, fatanah, pintar urangnya, kada bubungulan tu kada. Urangnya pulang anu amanah, dipercaya, takumpul nang ampat ni dalam diri manusia, harat kada urang tu? Mulia kada urang tu? Mulia kalo? Nah, lalu kita adalah nang ampat nih. Kada. Kita ni bepadah jujur, bedusta tarus. Berarti dalam sembahyang, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi," ya Allah, ulun menghadapkan wajah kepada Pian, sakalinya ka pahumaan. Yalah. Nah, bepadah jujur, mendusta. Tablig menyampaiakan, disuruh menyampaiakan, banyak bekilah kita. Kedua ni, disebab fatanah pintar, mendatangi mana pintar kita? Bulu katiak aja kada tahu. Iyalah. Nah, ini jumlah bulu katiak berapa jar Guru Seman bahari? Anu almarhum Guru Sekumpul. Guru jajajai jar sidin. Bulu katiak nyawa berapa? Kada tahu guru. Nah, berarti mun kam kusambat bungul, jangan sarik lah jar sidin. Datang mana pintar kita? Iyalah. Hah? Habis tu pulang amanah, uma amanah banyak nang tasalah lawan kita. Ya kan? Diunjuki nang kaya ini tasalah, unjuki dintu tasalah. Hah? Jar urang jangan maksiat, maksiat. Jar urang jangan malalaiakan, lalaiakan. Hah? Ya, amanah datang di mana? Nah, lalu nang ampat ngini terkumpul kepada diri Nabi Muhammad. Nah, lalu ai harat urangnya. Nah, lalu Nabi Muhammad ni pang, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Kada kuciptakan alam semesta, termasuk kita, mun kada Nabi Muhammad. Nah, lalu kita ni cungul ni berkat Nabi Muhammad. Nah, lalu amun berkat Nabi Muhammad, asalnya Nabi Muhammad, ni kita melihat batang diri kita ni nah. Ini asalnya Nabi Muhammad, kita lah nang kawa diitihi? Kada kalo, Nabi Muhammad nang diitihi. Nah, ini yang luai, la ilaha illallah. Nah, pian ya Allah nang harat. Iya nang iya. Yalah, lalu Muhammadur Rasulullah. Buka mata, cungul melihatlah Nabi Muhammad. Melihat di sini kan melihat nang ukungan sidin dah, tapi mazhar sidin lawan diri kita. Kisah sidin tuh. Nah, mudahan paham. Ya kan, mudahan paham. Intinya bab iman semalam ya lah. Nah, mudahan paham. Artinya la ilaha illallah jangan dilapas, amalakan istighfar jangan ditinggal, salawat jangan ditinggal jua. Mudahan kita selamat dunia wal akhirat. Bisa sudah deh. Limpat belidaan lah. Talawas liwat kena. Nah, kemudian kena kita sambung pertemuan akan datang. Faslun fir raddah, pasal pada masalah raddah. Raddah ini murtad artinya. Nah, ini kena di sini insyaallah membahas kena kaya apa nang dimaksud dengan murtad tentang gawian kita tuh. Nang dianggap urang bakapiran ya. Ada kena insyaallah taala. Wallahu a'lam bissawab. Nang kita sudahi. Nang dapat ulun bacakan, salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal, minta rida lawan pian barataan. Mudah-mudahan apa nang ulun bacakan tadi, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan menjalin tali silaturahmi. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman, masuk syurga bi ghairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita, yaitu Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد. محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.